kɛ cieŋ tin te ji̱. Ram in gɔaa, ram in lulɔ. Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV, bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn wä banɛ ruac kɛ lɛr in kɔn tin bëë rɛ jɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ lɛr tin banɛ liŋ kɛ jɛn ruac ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ nyuac rɛy wec kä South Sudan. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ kui̱ dɛp kɛ mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Dap in te rɛy wec kä South Sudan kä Equatoria ca lat wec ca jɛ kɔak. Diɔ̱ɔ̱diɛn banɛ ruac kɛ kui̱ United Nation ŋi̱eec kɛ gua̱a̱r tin kɔn tin te rɛy duël gɔ̱ri rɛy wec kä South Sudan ŋi̱i̱c kɛn kɛ piɛm kiɛ kɛ karate. Gua̱a̱th ɛmɛ ŋuandiɛn, banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ gaat tin kɔn tin ca deport kä Asosa ti nöŋ kä Gambela. Ɛn bi kɔn ben kɛ gua̱a̱th tɔt canɛ liŋ ɛmɛth. Palɛ til kɛ nyir pan na nɔŋ ni rut dan kä kɔn gay ram kɛl. Guɛcɛ ni mi dee wi̱c däk, guɛcɛ ni mi dee wi̱c da̱k. Ti dialɛ guɛcɛ ti bikɛ suɔk riŋ mɛ bɛ wi̱c tur bakɛ ti cam tur kɛ. Duɛlɛ ti tul kuɛl kä thilɛ mi la duŋdan. Mi banɛ rɔmɛ mɛn cɛn käl a ti ni mi kam dan jɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin bi kɔn ruac thi̱n ɛn duŋ nyuac rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö nɛnɛ ɛn tin kɔn tin la United Nation kiɛ ji̱ humanitarian agency nɛy ti kɔn tin guic kɛ cuɔ̱c ɛn cuc naak kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ci kɛn lat ɣöö nɛy ti cɔp kɛ 505 ci nyuac kɛ däk rɛy wec kä South Sudan. A lo̱o̱n tämɛ nyɔc ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan ca go̱r ni ɣöö dee kɛ muc kɛ luäk duundɛ ɣöö luäk ɛ wa jɛn cɛ ro̱ŋ. Thop kɛ luäk pa̱ny duundɛ ɣöö cɛ ro̱ŋ kä nyɔc wek mi däk ɛna ko nyɔc mi cɛ ben ɛn gua̱a̱th la jaak kɛnɛ mi ka̱n kɔr rial kɛnɛ kɛ nhiam. Min go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ nyɔc ɛ kɛnɛ ben kɛ gua̱a̱th danɛ piny cɛ ko̱o̱t dee tin kɔn la kekni dee ka la̱t kɛ kɛn nyɔc kɛnɛ ni ben. Ko nɛmɛ mi la tuɔɔk ni run kiɛ la ben ni run duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛm lɔ na kulɛ ben a pär thi̱n a ci nyɔc cɛ ben kiɛ ci gua̱a̱th la bek kɛ jɛ cɛ ben duŋ mi la ja plan kiɛ la ja rial kɛ kɛnɛ tuɔɔk. Diɛw jɛ dee nyɔc ɛmɛ dee jɛ luäŋ. Nɛy ti cop kɛ 505 ɛn tämɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn in cuc rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nyɔc. Rɛwdɛ ruacdan kɛ kui̱ gold kiɛ dap in te rɛy wec kä South Sudan kä Equatoria region. Jɛn ca lat ɣöö nɛnɛ ci kumɛ South Sudan ci kɛn tha̱a̱ny kɛ nɛy ti kɔn ti la investor. Ala nɛy tin kɔn tin ca dap ca jɛ kɔk kiɛ ca jɛ kɔak ca kokɛ kɛ ji̱ United Arab Emirates ɛn ɣöö bi kɛn dap dan ɛn te rɛy wec kä Equatoria kä South Sudan bi kɛn ɛ kɔk. Ɛn ɛmɔ mi ca lat ɛn tämɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ dan ɛn te rɛy wec kä United Arab Emirates kä Middle East ɛn ɣöö bi kɛn ɛ partner kä jɛn dap dan ɛn te rɛy wec kä Equatoria. Ɛ diɔ̱ɔ̱dɛ United Nation Peacekeeping Force ci kɛn rialikä tämɛ lo̱ ŋi̱i̱c kɛn gua̱r nyiet rɛy wec kä South Sudan kɛ piɛm ŋi̱i̱c kɛn kɛ karate. A lo̱ lɛl kɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ kui̱ gua̱r kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ kɛ dhɔl tin kɔn tin la jaak go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn gua̱r dee kɛn kɛ kap piny kiɛ dee nyal dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö dee piɛm kɛ ram mi go̱r ni ɣöö dee jɛ mac. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ gua̱r nyiet cuc kɛn kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ tëëk nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti la jaak ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛ raan dee kɛn kɛ kap piny kɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö tämɛ ca guic ɛn ɣöö kɛn gua̱r nyiet ba kɛ ŋi̱eec rɛy duël gɔ̱ri kɛ piɛm kɛ ɣöö dee raan rɔɔdɛ luäŋ. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛ ji̱ United Nation Peacekeeping Force kɛ ɣöö bi kɛn tin kɔn tin ŋua̱ŋ kɛ gua̱r nyiet bi kɛn kɛ rialikä. Nɛmɛ mi ci kɛn lat ɛn tämɛ ŋi̱eec kɛ gua̱r nyiet mi ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö dee gua̱r nyiet dee kɛ ŋi̱eec tin kɔn tin ŋot rɛy duël gɔ̱rä kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ luäŋ kɛ gua̱a̱th in bëë. Ŋuandiɛn banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela. Gambela ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ, Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ danɔ ti naath thi̱n ɛ ta̱a̱ mi bec bec. Min ci kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ ala ni diaal in kɔn tin te rɛy wec kä Asosa ala ŋuɛ̈tni Nuääri tin te rɛy wec kä Asosa ce̱tkɛ min cia liŋ. Kɛn ca kɛ deport ɛn tämɛ ka dee duɔ̱p bikɛ cop kä Gambela. Kuakɛ deport ɛ kumɛ min te rɛy wec kä Asosa kä Benshangul Gumuz, kɛn i̱ ti kɔn in ku deport ɛ dec ni Ethiopia. Ca gaat Nuäär tɔ̱tɔ̱ ɛn tämɛ kɛn diaal ca kɛ luɔc jɔk, luɔc kɛ kɛ kä Gambela. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan luɔc kɛ jɔk kɛ jɛ kan ni ŋa̱c ɛ gɔaa duundɛ ɣöö lat kɛ jɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ kui̱ border, riɛk tin kɔn in tuɔɔk kä border thɔ̱ŋ mi gua̱a̱th dɛɛp kɛ kä ca thar bä ca jɛ ŋäc ɛ gɔaa. Lat kɛn ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal kua deport ɛ lo̱ la ram a naŋ kɛ wi̱i̱dɛ kä ba ram a naŋ wi̱i̱dɛ ca ji̱ Gambela ca kɛ no̱o̱ŋ lo̱ ba naŋ kä Gambela. Kä ca ni tin kɔn tin wä kui̱c mi South Sudan wä ni kä Kenya kiɛ ni tin kɔn tin wi̱i̱ni go̱o̱l i̱ ca kɛ luɔc jɔk. Ɛmɛn thi̱n jɛnɛ ala ji̱ Gambɛl kɛ ji̱ Ethiopia cakɛ dee deport ni rɛy wecdiɛn dee jiöŋ ɛn ɣöö luɔcɛ wecdun. Kiɛ dee jiöŋ ɛn ɣöö ci na bi lɛ ci kɔn bi lɛt kɛɛl. Lo ci nɛy latdun ci nɛy lo̱k kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ca lat bä kɛ kui̱ gaat Nuɛri ni thɔŋ mi. Gaat Nuɛri wa kɛn lɛ kɛn nyieeny kä ro̱diɛn kiɛ la kɛn gak kä ro̱diɛn. Ɛn gua̱th mi ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn thar kɛn ɛmɔ duundɛ ɣöö ca nyɔk guic ɛn dɔ̱ŋ cɛ dia̱a̱ jɛn. Wa dɔ̱ŋ tëë kɛ riɛk mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r tuɔɔk kui̱c mi kä border kɛ ɣöö ŋäc kɔn yiër cual kä Abai. Tëë kɛ riɛk mi tuɔɔk thi̱n kam Ethiopia kɛnɛ Egypt kɛ kiɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä. Duundɛ ɣöö ca thar ca jɛ ŋäc ɛ gua̱a̱ a jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Gaat ɛ tɔ̱ bikɛ cup kä Gambela ba bikɛ luny jɔk ɛ tɛmɛ. Ca kɛ muc kɛ thɔr biɛlɛ te luny ɛ kä jɔk. Kɛ ɣöö bi kɛn luny rɛy wec kä Gambela. Thiec in di̱t jɛnɛ mi ca naath ca kɛ luɔc jɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä lɛt gua̱a̱rdiɛn Gambela lɛt nɛy ti ŋuan thi̱n ce̱tkɛ Highlander lɛt kɛn kä Gambela. Gambela ɛ thia̱a̱ŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r diaal ti lɛt thi̱n kä gaat Gambɛl pa̱ny kɛn ci kɛn lɛt ci kɛn kɛ jek. Nɛmɛ ɛ mi tëëdi ɛŋu ba guic jɛ di ɛ kɛn itin kɔn ti la ji̱ Gambɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ba päl jɛ wen ɔ kiɛ bɛ tekɛ thiecni ti ba thop ɛ kumɛ rɛy kumɛ kä ta̱a̱dan ca gaatkiɛn ca luɔc jɔk ɔ jɛ. Wala kumɛ Gambɛl cɛ diɛɛr. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.